ngasi aina miyam yafamda kurum jari bagi maramdi ngasi ke jai pharaba numit asida pangja draba aina athok charapa matamda soi khiba lan khiba jarusu adi riba punamana ahan marmaktada ngakpi geni haiba wafamsu miyam yafamda thumjari ahan dada aina haitani madi nitai ekhoigi sanamai lining maramda thamjaningi wariyasi nanaina lairik khara komjin tachin jaraga amasung oja khara degi mateng laujaraga thongdok chabani tayang pa nasi laitringada mitai ekhoigi oyada tengba nomapugi jathang matugina sanamai da malem chemo haina takiba mapugi jathang matugina sanamai na malem achi sembirei haibasi aikoigi poya latam kayada mayek sing jauri hawai panba tin ka kacheng kharo wahi uriju pan acha chatta haidna laiba punamakki tungnafam oiriba malem achi sanamai na sembirei haibasi ahakpa poya singda mayek singa thambirami aikoigi leifam aikoigi tungnafam sembiriba lai si kanano hairgadi laindau sanamai ni masina aikoigi poya gilatamda mayek singa lajare adubu aikoigi tungnafam oiriba phampagase ibo maana sembi phampagasida tunggo doriba haipan upan punamak mapa ibungo salairina bibiraga sanamaina thabada hau haina jadaba dagi mama lemengi jathang lorga thabuda pambi punamak hauki chaga hingba thawai panbai khoi laining tau ibungo mahana thaba hairang lairang hau cheng punamak atu charaga akoi ngasi phawa hingi akoi gi tunafam oiba phampaku sembiriba akoi gi chanamba tinjak maul biriba akoi gi taibang mi busu sanamaina ihan hana sembiriba akoi gi tunafam sembiba akoi gi tinjak sembiba akoi gi changbu sembirakwa taibang semba malim semba tinjak semba hingmada mathau taba olam punamak ibunga mahana akoigi thamak sembiduna jokpiduna tambiduna ngasi phawba thambirakpana chingmi tami je cholai tarena naidong sanamai bu ningmani haina thamjege matang sida makha tabo ja te